Aana uani isikka siulleq. Paletti taanna atorlugu. Qanoq angisimanera takorusukkukku isiginnaannginnerini. Ja, aallartiinnariarta. Kiinama affaannut uisatinngilara piareereeriarakku. Atugassara siulleq aana uani ColourPopiminngaanniit concealeri qalipaat Light 14. Øjenskygge siulleq atugassara aana uani Sandalwood. Børsterli Morpheminngaanneersoq atussavara Y16. Taava qalipaat tullinnguullunga atugassara aana uani Wild Soul. Børsterli Morpheminngaanneersoq M441 atorlugu. Taava qalipaat pingajuat atugassara aana uani Divina. Børsterli una Luximinngaanneersoq atorlugu. Una Divina sinaatungaanut inississavara. Iluata tungaanullu. Taava børste Wild Soulimut atugara atorlugu sinaatungaa blenderlugu. Taava qalipaat Divina inisseqqillugu taarsisaqqinnerullugu. Concealer atoqqissavara una qeqqaniittoq Halo eye-nngortinniarlugu. Morpheminngaanneersorlu una børste atussavara M421. Taava maanna una qalipaat atussavara Emerald Green. Mikisoora arlaajunerpaq atussavara. Arlaat mikisut ajorunnanngilaq. Taava qalipaataa sakkortunerutiniarlugu sprayissuara børste una Piximinngaanneersoq Makeup Fixing Mist atorlugu. Taava una qeqqaniittoq qalipaat sinaaniittorlu akulerutiniarlugit una atussavara Moody. Børsterli atussavara Morpheminngaanneersoq E36. Taava Divina tigoqqillugu, sinaanut inisseqqillugu. Iluanullu. Taava una aamma ersarissaqqillugu. ColourPopiminngaanneersoq concealer atorlugu medium 20. Isima ataa concealerissavara. Ingammalisinna. Taava isima ataanut una atussavara. Wild Soul. Morpheminngaanneersoq Y20 atorlugu. Taarsisaqqinneruniarlugulu taanna una Divina atoqqissavara. Børste Y21 atorlugu Morpheminngaanneersoq. Maanga sinaanut. Qulaanullu atatilerlugu. Taava blendeqqillugu taanna Wild Soulimut. Eyelineritiga taava una Morpheminngaanneersoq Bullseye atorlugu. Mascararlugali qimeriamik qulaatungaa ataatungaanut ilanngillugit Lancômeminngaanneersoq Monsieur Big. Piareeriarlugu uteqqillugu. Aana inernera. Lippillu atorpara aamma Collectioniminngaanneersoq taanna I Love Sarahi ColourPopilli Lip Bundle number 2. Tassanilu atorpara una Glass Lip Lip Gloss. Ja, aana uani isikkoq nummer 2 paletti atorlugu taanna qanoq pinngortissimanerani takorusukkukku isiginnaannginnerini. Aallarteqqaatigalu una atorlugu Inner Wink, børsterlu Morpheminngaanneersoq Y16 atussavara. Taava børste Morpheminngaanneersoq R39 atorlugu una qalipaat atussavara Nostalgia. Taanna qalipaat siuliani atugarput taarsisaannissuara ataaniinnerulaarluni. Taava børste siuliani atugara atorlugu blenderlugit qalipaatit taakku marluk sinaatungaanut. Taava Nostalgiamik taarsisaqqillugu manna. Taava børste E36 atorlugu Morpheminngaanneersoq aamma Misbehave atussavara una. Manna sinaa taarsisarniarlugu. Taava børste atugara aatsaannguaq atorlugu aamma blenderlugit sinaatungaa. Akulerilluarniassammat qalipaatit taakku marluk. Taava Misbehave taarsisaqqillugu. Taava maanna concealeri ColourPopiminngaanneersoq atussavara Half Cut Creaserniarlugu. Isumaqarpoq maanga killillugu qeqqanut concealissavara manna. Taava børste imaattoq atorlugu una qalipaat tigissavara Lumo. Concealerillu qaavani inissillugu. Taava qalipaataa malunnartinneruniarlugu aatsaat atussavara. Qalipaamik tiguseriarlugu. Misbehaveli sinaanut maanga Blenderlugu aamma. Maangalu qulaanut initsilaarlugu. Taava Nostalgiamut børste atugassaq aamma uunga ilavanut blenderlugit taakku. Taava isima ataanut atussavara Nostalgia. Børste una Morpheminngaanneersoq Y20 atorlugu. Miss Behavior imaanngilaq sinaanut initsillugu aamma. Qulaaniittut atatilerlugu taava blendeqqillugit Nostalgia atorlugu. Inner corner highlighti tulliani atussavara Lucido børste mikisaq arlaat. Taava eyelinerissinga una Morpheminngaanneersoq High Maintenance atorlugu. Qulaa ataani. Taava qimeriama ataani mascarariarlugu uteqqilerpunga. Taava liipitut atussavara una Doll Shade-imik atilik. Aamma Lip Bundle-ianinngaanneersoq. Aana uani isikkoq nummer 2 inerneqa. Aappaluttoq fokuserfeqarfigisorujuuakka paletteminngaanneersut. Ja. Qanorigaviuk? Isiginnaaginnarina tulliani aamma takorusukkukku isikkoq nummer 3 qanoq pinngortitsimaleriga. Aana uani isikkoq nummer 3 takorusukkukku qanoq pinnersarsimanersunga isiginnaaginnarina. Primeritut atussavara una concealeri taanna ajaasiat. Qalipaaterlu atugassara aana uani Inner Wink. Børsterlu atussavara Morpheminngaanneersoq Y16. Taanna maanga sinaanut initsillugu qalipaataa ersippiannginnama taassuma aamma qalipaataa assigiipput pajaaginnaramiuk pinkiit nerilaaginnarluni. Taanna maanga tamaanga inissinnassaaq. Taava qalipaat tullia atugassara aana uani qorsorpaluttutaartoq Moody. Børsterlu atussavara una Small Tapered Blending Luxeminngaanneersoq. Taanna uuma isima peqittarfia qaangilaarlugu initsissavara sallaatsooqqamik. Qalipaataa una taarsipallaassinnaagami sukkaannaq. Maanga sinaanut. Isima una qummoornera uunga maliinnarlugu. Børste qalipaataa sinnera assanut imannak peeriarlugu. Blenderlugu. Sallaatsooqqamik. Taava qalipaat siulia atugara atussavara una børste atorlugu. Elfiminngaanneersoq Eye Crease Brush. Atorlugu sinaatungaa blendissavara. Sallaat qalipaataa sinaatungaa sallaallisarlugu. Taava børste siulleq atugara atorlugu aamma sinaatungaa blenderleraannerlugu. Qorsorpaluttorlu taanna qalipaat initseqqillugu maanga. Taava maanna cuttissavara tamaat, cut creasissuunga una concealer atorlugu. Maanga sinaanut concealer aamma initsissavara. Taava maanna concealer qaavanut initsissavara Lucido. Børste una atorlugu. Taava maanna børste allamut nuutsuun qalipaataa atoqqiinnarlugu. Una ateqanngilaq kisianni Morpheminngaanneerpoq. Qalipaamik tiguseriarlunga børstemik tassunga. Una Piximinngaanneersoq Makeup Fixing Mist atorlugu sprayissavara. Taava Morpheminngaanneersoq maanna Metallic Eyeshadow Poppinimik atilik atussavara. Assannut initseriarlugu. Imaattuugami børstetaa. Taava atorsinnaannginnakku taamannak. Taava una børste saattoq atussavara Real Techniqueminngaanneersoq Fine Liner Brush atorlugu. Produkti tiguseriarlunga taassumannga. Maanna sinaatungaa titartissavara killinga una. Taava maanna qimeriakka iligasarsinnarlugit mascararissinga Lancôme una atorlugu. Taava sinaatungaa una imannak poorsaviat atuinnarpara uani. Taava qummut narleritsiinnarlugu. Concealerilaarlunga isima ataa uteqqilerpunga. Eyelineritullu atussavara una Morpheminngaanneersoq Color Pencil Lock-It. Taava isima ataanut qalipaat atugassaq unaannaavoq. Wild Soul-imik ateqarpoq. Morpheminngaanneersorlu una Y20 atussavara. Inner corner highlightitullu qallummalu ataanut highlighteritut atussavara Beccaminngaanneersoq una Opal. Taava mascaralaarlunga qimeriakka ataaniittut uteqqilerpunga. Aana uani isikkoq tamarmik piareeqqasut. Liipitullu atussavara taanna Lip Bundle-iminngaanneersoq liipitaa kingulleq liquid lipstickiuvoq. Sueno de Coco atussavara. Ja, qujanaq isiginnaaravit, tassa una isikkoq kingulliuvoq uani filmimi videomi. Ja, arlaat illit favoritseriviuk siulleq tulleq imaluunniit una. Una video likeriuk, subscriberina, kammalaatitit ilaquttatillu subscribeqquniakkit ikalinerisigut, taama ikaliartavartigisigut. Ja, qujanarujussuaq isiginnaaravit, tulliani takujumaarpugut.